Euroopa Liidu 2026. aasta kevadine majandusprognoos näitab majanduskasvu üldist aeglustumist tingituna Lähis-Ida konfliktiga kaasnenud uuest energiašokist, mis kiirendab inflatsiooni ja raputab majanduskliimat. Sellest tulenevalt peaks Euroliidu SKP kasv, mis 2025. aastal oli jõudnud 1,5%-ni, tänavu taas aeglustuma 1,1%-ni. Eesti kohta näitab prognoos, et Lähis-Ida konflikti põhjustatud energiakriisi tõttu suureneb reaalne SKP tänavu 1,6%, mida on 0,5% võrra vähem kui varem prognoositud 2,1%. Keegi Hormuzi väina veel seal kriisi lõplikult lahendanud ei ole. Millal see juhtub, me ei tea. Nii kaua, kui seal ei ole mingit kindlust, on hästi raske teha ka mingit tõsikindlat majandusprognoosi. Aga teisalt, kui ma vaatan Eesti sisemajandust, et siis tegelikult, kui me räägime kodumaisest olukorrast, tarbimisest enne kõike, siis ei tohiks väga kurta. Kes keskmist palka või sellest rohkem teenivad, need teavad, mis seal pangakohtadel on toimunud alates jaanuarikuusest saadik, eks. Et sissetulekud on ikkagi inimestel kasvanud ja päris kõike seda pole ka elektriarvetele ega siis bensiinile ära kulutatud. Et majanduskasv on ühel või teisel viisil jõudnud inimeste teadvusse ja rahakotti, seda kinnitab ka Ülemiste keskuse juht Guido Pärnits. Ega ütleme inimesed nagu olles 5 aastat tehtud sulle ajupesu, eks ole, ja läbi ka reaalse olukorra, et sa pead säästma, eks ole, et sul on majanduskriis, eks ole, et sellest on ei ole nii kerge välja tulla, seda enam, et uued kriisid ju tulevad meile täiesti ootamatult peale, eks on nüüd see kütusekriis, Iraani sõda ja muud asjad, aga ma tunnen küll seda, et inimese meelsus kulutada raha on muutunud natukene vabamaks. Ma näen seda nüüd Ülemiste keskuse ja teiste kaubanduskeskuste baasil, ma ei räägi statistilist numbritest, mis võivad olla õiged või valedeks, aga reaalne on see, et inimesed kulutavad rohkem. Et majanduslikult on veidigi hingamisruumi tekkinud, näitab ka see, et kevad on toonud kinnisvaraturule rohkem liikumist. Pankade sõnul on koduostjatele üpris soodne aeg, sest rohkelt on valikuvõimalusi ning ka laenupakkumisi. Küll aga ei ole soodne Euribor, mis kipub praegu ainult tõusma ja kergitab seeläbi ka igakuiseid pangalaenumakseid. See on üks selline võib-olla natuke kummaline asjaolu olnud siin majanduses, et Euroopa Keskpank pole sõnaga maininud, et nad kavatseks intressimäärasid tõsta, aga näed, see Euribor tõuseb, sest et turg justkui ootab, et hakatakse tõstma. Ma ise endiselt loodan, et loogiline lahendus sellele kõik on, et ühel hetkel turg rahuneb, saadakse aru, et intressimäärade kallale ei minda ja kõik saab korda, aga samas kui mõelda, et mis meid selleni kõigeni viis, et see ka päris loogiline ei olnud, et jääme ootele. Nagu Ülemiste keskuse juht varasemalt ütles, näeb tema rahva reaalset ostujõudu ja seda, et inimesed kulutavad rohkem. Küll aga toob ta sektorite kaupa välja ühe väga huvitava tendentsi. Imelik on see, et kogu selle kriisi ajal on väga hästi läinud kulla ja hõbeda ja ehete sektoril, eks ole, mis põhjus ma ei tea, eks ole, aga ma vaatan neid poode, neil läheb lihtsalt hästi, eks ole. Aga ei, kogu see, rõivakaubandus ja ei, ma ütlen, et see on pigem laiapõhjalise, mitte niiviisi, et kellelgi nüüd läheb hästi. Kui nüüd võtta teistpidi, et kas sektori sees on erisused, jah, inimesed ostavad rohkem võib-olla odavamaid kaupu, kui nad enne ostsid, eks ole, et see on veel jäänuks sellest, sellisest kriisi olukorrast. Aga küll tuleb aeg ka see, kus me elame paremini, kui Rail Baltic valmis saab, eks ole, ja inimestel on raha ja julgus ka kallid kaupa osta.